Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, sawv daws txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no yog 5 moos tab tom kaj ntug plaws nyob rau teb chaws Amelikas USA. Tuaj ncig txog qhov no, yog li ntawd, lub hnub ntsa iab tim npoo ntuj nyob kiag saum nplaim dej, kho siab seev yees, ua rau kuv lub siab lub ntsws nco txog yav neej yav tag los. Tus dej me Siv Nkem no kuj yog hais tias tus dej loj kawg nkaus li, zoo li tus dej Lees Tag, tab sis kuj hnov luag teb luag chaw tsav nroo ntws hais tias tus dej no nws kuj tsis yog ib tug dej, nws yog ib lub pas xwb, loj kawg nkaus li, ntsia mus rau puag sab tim ntug dej sab tid zoo li ib lub ntuj lawm xwb. Caij cov nkauj loj loj mus rau sab ntug dej ntug tim ub, ntug dej ntug tim i. Lawv hais tias kuj yog hais tias caij lawm 3 xuab moos kev, kuv yeej tsis tau mus dua li. Kuv lam tuaj nyob rau teb chaws USA Amelikas teb no xwb, kuv yeej tsis tau yuav mus txog sab ntug dej tid li. Kuv mam li rub los rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa tau saib hais tias tus ntug dej no loj npaum li cas. Nws zoo li no lawm xwb nawb, rub los ze kawg nkaus li lawm, yeej tsis paub kawg li nawb. Nej sim saib seb mas, loj npaum li no lauj. Nram no yog cov nkoj nawb, cov nkoj loj loj es yuav mus rau sab ntug dej tid, loj kawg nkaus li nawb, rub los ze kawg nkaus lawm. Cov no yog cov nkoj nawb. Tus ntug dej no kuj yog hais tias lawv ua tau zoo kawg nkaus lawm, los npuab rau lawm tus dej los yog lub pas dej no. Kuv tuaj ncig ua si qhov no, kuj yog hais tias muaj me nas txheeb nas ncuav khiav zoj pes zaws ntawm lub me nyuam hav zoov nyob rau ntawm kev tsheb no. Kuj yog hais tias muaj mos lwj thiab muaj nas ncuav. Tom ntug kev no kuj yog hais tias muaj ib tug mos lwj, tus no yog ib tug maum mos lwj tawm los noj zaub rau qhov no, khiav rau nrad lawm. Txhua txhua zaus thaum sawv ntxov tsees 5 moos, kuv yeej tuaj ncig ua si rau qhov no, saib puas pom me nas me noog thiab mos lwj tawm los noj zaub. Yog li ntawd kho kho siab, lub neej kuj yog hais tias laus lawm, nyob tsis taus hauv vaj hauv tsev, yog li ntawd thiaj tawm tuaj mus ncig ua si, tsav tsheb ncig ua si kom lub siab nqig. Ces koj puas nyiam tuaj tag ces? Kuv nyiam nyob qhov chaw no. Kuv mas kuv nyiam nyob teb chaws no xwb, teb chaws no tej kuv tej ntag. Lawm cov xyoob ntoo no mas ntxim li, tab sis lub phoj no muaj nas ncuav heev os. Yog, mus taug lawv tus theem ntaiv no xwb. Koj niam, kuv mas kuv lub neej yav tas los kuv nyiam ua no. Kuv nyiam yog tus neeg no. Ces koj yuav zoo pw na. Ces kaj ntug ces nas noog thiab liab cuam thiab los. Tej ntsis ntoo no siab siab. Muaj nas muaj noog quaj nrho cuam liab kauj zom zaws qaib qus siab. Tsis, es twb muaj noog quaj kawg. Muaj noog quaj kawg tab sis yog tsis tau pom nas. Pem qaib qus quaj pem kuv mus saib puas tau ib tug qaib qus wb tua noj na. Ua su na. Tej qhov no kuv lub neej yav tas los mas kuv, kuv yuav mus taug tus niag theem ntaiv no saud. Muaj ntshav qab zib ntshav siab ces tej no tiag. Niag theem ntaiv no saud zoo kawg. Coj kuv tus hlub los de kaus suab no. De koj de kaus suab mus ua si. De mus xyaw kuv cov noog nquab. Kuv tus nquab ces kuv yuav de cov kaus suab no, cov kaus suab no mus xyaw nquab na. Kho siab yim xwb, muaj me nplooj suab txaij pes zog li no mas. Tej no yog suab xwb. Cov no yog suab xwb na, cov no yog kaus suab. Tsis yog. De mus no xyaw nquab na, nqaij nquab na. Thiab nqaij ntses yom. Kuv xav noj ib pluag xyaw nqaij nquab na. Ib co mos mos ntawd ne, ntawm tus me nyuam ntoo ko. Ub, coj mus xyaw nquab sib qab cawv. Es tib neeg twb tuaj de ua ntej tag ib co yom. Ib koog mos mos no thiab de no. Kho siab zim xwb. Tib neeg twb tuaj de. Kuv mas kuv pom tej no mas kuv tsis xav mus tsev li ib tsoom phooj ywg na. Tsis xav nyob hav zoov no. Pom tej no mas kuv nco kuv lub qub neej yav tas los nyob rau pem toj siab, lub zos npab nauj, da dej los nws tsis yog da ntawm tej lub, nim no thoob los yog da ntawm tej tua muag na yom, tuam ciav pub pem toj roob hauv pes los ces yus mam li mus da dej rau pem toj roob hauv pes xwb, da ntawm tej ciav dej xyoob, tuam ciav xyoob pem tej toj roob hauv pes los. De koj. Kuv xab maim uas kuv tub hluas mas kuv yuav koj xwb nyob pem toj siab xwb os. Koj de txaus os. Tuaj de de tsis muaj siab. Nram no mas yog hav pas dej xwb thiaj muaj muaj suab no. Yog li ntawd, kuj yog hais tias tshaib tshaib plab lawm, kuv yuav mus ua qe me nyuam noj. Yeej vim yog qe me nyuam uas tus me nyuam tseem nyob hauv lub qe, luag tej laus hais tias noj zoo tshuaj no, mus ncig ncig ua si tim tej nroj tsuag tej me hav zoov, tshaib tshaib plab lawm ces yuav mus ua qe me nyuam noj. Thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ho raws kuv mus ua qe me nyuam noj nawb. Ntawm no yog qe me nyuam os. Lub sij hawm no kuv tus niam tsev wb mus ncig ua si tsham zoov tsham tsuag, rov qab los txog tsev lawm, kuv thiaj yuav muab cov qe me nyuam no coj los hau noj seb puas zoo ua tshuaj li tej laus hais nawb. Kuv tus niam tsev tsis kam noj cov qe me nyuam os no. Cov qe me nyuam os no kuj yog hais tias kim kawg nkaus lawm. Kuv tus niam tsev wb mus yuav tom kiab tom khw, ib lub no twb yog 2 duas las. Lub sij hawm no nyiaj tsis muaj nuj nqis lawm, kuj yog hais tias kim kawg noj tsis taus li lawm nawb. Yog hais tias Yus yuav noj los yog txhob khuv xim nyiaj ces thiaj li noj tau lawm xwb nawb. Ib tsoom phooj ywg na, qaib me nyuam siav na. Kuv tus hlub tsis kam noj qe me nyuam. Qe me nyuam no mas yog ib yam qe uas muaj nuj nqis tshaj plaws na, yuav kim kawg nkaus na. Ua peb saib na, npe npis na. Qe me nyuam. Coj ntsw kua txob no na, kua txob no na. Ntsw kua txob thiab qab cas na. No na, qe me nyuam na, ntsw kiag kua txob no na. Qab kawg kiag na. Noj, ib lub no 2 dollar, kim kawg nkaus li os. Ces no mas tsis muaj nyiaj yuav tsis tau noj li no. Kim kawg nkaus na. Cov laus xis xis cov no na yom. Los nrog kuv noj na, tsoom phooj ywg na. Qab kawg nkaus na. Ces tshuab muaj zog thiab, ntsw kua txob mas qab kawg. Tsis yooj yim na. Mus ntsw dej ntxuag thiab mas qab tiag. Kho siab zim xwb. Ib tsoom phooj ywg na, kuv coj nej los saib kuv ua qe me nyuam siav kuv noj li no lawm. Nej los nrog kuv noj qe me nyuam, saib kuv noj qe me nyuam. Los xaus tso tseg txij no na, mam tsoo peb saib tso. Qe me nyuam na. Qe me nyuam. Ntxim qab kawg nkaus li na. Ua yus, tus me nyuam poob qhov no lawm, tsis noj tus me nyuam. Tus me nyuam tseem me me. Sib ntsib dua tsoom phooj ywg, sib ntsib dua na.